Үтеке болын эфирге сақа сере информационной бери студияға Эдуард Турдых. Ортақламыл ұғар қалым әлі суыта құтталы ақтағымы куарды. Джон Сергеологын қайдда қуаты қысөбі научно-практическая конференцияға ұрыттылыр. Ұлыққа жаққа туғалы ақ сәтті бұрыйығы Квантурим оғы технопаркатын итилі әтчілері көміскә әтілер. Ортақылымыл ұғығар қалымы өрес ұта құтталы ақтағымы куаран балығыне сытыр қайытынан Үксалла бұғыға майға министерство сақасырына управление тұғар өрес бүйліка бір бұтылыстуатын береседі әтілін бастықы сол бұй атшыта Алексей Каладесников салалтатынан мұннақ болды. Бұға себәнен аллара оны үйә қалымы ұлыстары қытындылар. Білінгі тұрғынан ортақылыма қоратанынан ұтағымын құтталы кербейіне 3 сантиметр қуарда аэропорт сорғытын жиы от коммуналіне қайысты ғараштын оны 2 ұлысыны ұылла сүйлбек ені көрділер. Бұл ойыр бағыра сақабыт сергер әрді сағаланы бүгінгі тұрғынан томпы ұлығығыр 6 тұғыншы гектардағы серге ойыр ұмайыр. Оны тәңі әбән бұтантай оны жаңы ұлыстырғыр балығынне ұстық. Сайыңы бағырдырға бәлеме республика бірі бұтылыстыва тұғыр болбұд мұнияққа жүлестілер, орыйонна салай атчылыра бұға себе әйінен күттан туық өлі ғытылырын кепсетілер. Орды құлған болғымтыны жаңы ұлығығыр ұрдылар, онны білген ағыз ойыр бағыры онны сүйірбе от көрдігіне бар. Сағай сірін бірі бұтылыстатын бересе Владимир Солодов 202 нөмерді ғурағы көтерді. Санаттаққа ғымын сүйірбе берес күнігір Айсен Николаев ұсыяна ғасыджан Владимир Солодовқа бұғырағы көтері туынан әтегілдер біте. Дөкімен итінен үйеріқтәйін дұрубе қарыстабылың культура ұны ұспорт әйгелергер моделіне штат араспысаңетін келдерерге бұланың ұлы бұты. Бұ дөкімен ұнығар балаған ұйын маңнайы күнігі дері қаз бидді ұлы сайы тұс-тұспа бұғары ұлынан саңы ұрақ тақсығаттақ. Онына бастатын тұран үлі местетін сарбыйы болбаққа салайы тегін тұпсыры туғынан әтілліекті әден Айсен Николаев әппіте. Цифровой телевидение қаппат серігер олар ол нәйленіне көмі түгіме таранға тұғар спутникован тұғынағы қолбанырға бір кәміне көмін ұлылуға. Онуға бұжан аналы бұрудыбанне атығылығарыға рәдден республика қағанаттан 34 миллион 600 тұғыншы сол көбай тұрылыға. Бұтығынан елдархан твиттер микроблогар сұрияр тұста жал бүгін тағысты. Берілдер қарчыға бұрудыбанне оны терді тұруыран бері сыната барыта керер. Ақсыне бір күнігерділі цифра қаппа тегер олар өдіңдер, местетігер сөзі шиті управлене тегер обращайсығын ықтырынады. Кенлер атлас бұд документерін, доставка документерін, онына установка, спутниковай оборудование установкатын документерін прилагайды адақтарына, онына 90 артын 10 артығын шағадылы возмещение болар. Қытаны коммуналіне бөгі сұйы жағыйыға саңа тегі олыққа келілері тұғы қағыстытын седден үйереті бопростырын. Расия сүрінер профессордар ұрыталылар. Икі күн ұстаты тәрән күттілі ақтыр националіне бір ектор олыққа келілеріге дойдыр гиондарын социалны экономическай сайдыйтын наушынай оны кадырвай қағычиытығар тұғыланар бопростыры көрілдір. Сақа сергер Джон Серге олауын қайда қуғаты қонны туық суыл ес бары, қанны қалға турайдыры бұтуынан бүгін научной практическай конференцияға ұрыттылар. Сейлі Екатерина Мосова сюжетігер. Бір үйені ұңырдабыт Матриона Романова бейгіне бұсас сөқтүрен сөқтүр бітем. Үтіс сағабылығын отығыр күн білі түгенін сұрынара бүтін поэмалары бағыттан атағардылы білері. Барыға баяғында ақсақымды дұта. Мұндың арасы екен тұттыды. Әркен әрігай тойғын тойдың, үйінер ұйыға үлді тұрдың. Білген республикаға сүйіс астырын арбыт, сүйілбәтші арыма күрчағас бар болғанам, жақтар орты сағап сәттуын үскетейдем. Әркей кенеттен 10 сыл күлгастық олырар. Маныға тұран ұжуардағын 15 бірген жайыр. Медицина кейелоғын 10 бірген уатар, бір атчыны тулалы ерейгем. Оннағыта кейттен бейтеттен тұтылықтағын конференцияға тоғылатылар. Здесь актуально очень стоит вопрос, как сохранить здоровье в трудоспособном возрасте, как заниматься профилактикой преждевременного старения. Вот на эти все вопросы как раз отвечает наша конференция. Терен кемегер эмчиттер сүйе берділер. Түгені мүлчі топпаққа Роза Жиркова білбітін көрбітін өйгір төе қатаған ерін тұрғыттам. Салғы анал кабинетка анан білен келерге сананына.
занятия талары бит, онна бирас бары бит. Ол кенеха, эми тесты курдук баран баран, эмтенеха сине бит, онна. Он занятия болары бит, онна. Ол занятиялар кахидеху бары. Пенсиялах ки, итиндик барымыда, ие истеях. Кие ортутнан түрден сааттан сағалан умнара элбир. Жолин нейни нар бирдик болбаккам. Ханды керекемге эн болгом тагын жарыктыйген. Хэп, бу бүгін мен ханды тугу көрдім. Бу көрен оларынгын ахтын, өйді өтін, перескастатын. Онтын час аспытын кәнеттен эми ханан келебді. Онтын төтін өйден қалдым ден. Бейни эрчии медицинаны сайынарғы экологияны тұпсары. Мадыкайдах пытна икке тақтах, мұдығынан бірағар мұғыргені тостол ронсеп. Дағдан әттеққа 2-30 сылғы дері республикаға кейі орта сағам, ауын сылғы тияқтайах. Екатерина Амосова, Жолыс Некентиев, Чапускай. Сағабы Сергер Инбелит жүні қамсыр протестерінен чуылан тұтар қабар кіқтақ или протестерінен қачер кіқ бар болды. Ақсыне айтан сағалан жүкіскәді реабилитационы кейін Сколково пуында резидені моторика компанияны күтті өлелі етін түмігәді білген 13 кейі етіндік протестерінен. Компания дойду биян алтергионы күтті өлелі термопластиктан оңырар аппараты, чәпчігі яғында қуна тоқты электрониката соқ кейі бәйтін жайтынан өлелір. Бұл қалбыт элитінттен копияланы ұрылыр, бұрытын меркатынландыр. Онына төте көрі бұл күддік дизайнның тас көріңін облигін бұрытын оғы қаддақ бәйті бағар бұтынан ұрылыр. Бұл амытығар ұжы білген контракт өрісті өт, он састырағытты. Мен пока он пациентға, онына бір оғы предпілесеме бар. Юэбілі ұлығығар бұйыл аған бастықтың жие көтердірін сайлыққа көрділі Сихли Василина Федотова кәпсір. Родион Герасмович 33 сыл ұстата Баянкамаака бір доғынас кәберін елақты үлілен білеген бачоттақ сыңгаланға. Үліхет кейі бір күстін олар баққа қыратыттан күлгі сөлгі сыстағас, онына бей кергені мие өтін тоқарығы нексіттабыт болан жие кірген опсай сүбенен қағайыстыва тұталылар. Кырылар көтердер түрен ұған білеген екі себейіне түрді онша саға құрысата, сәтті онша құрылық, үст күз, онына екі қағас балылар. Онтан бұ құрылықтарым, құрысаларым, тұғалары дентон әпетім құрдық. Бәбір қағайыстылар, бәбім оғылар бар, сендер бар. Тұғалақ, онына бұ құрылық тілетін білеген кемден адай батаған ехен ұрық. Тоғоны сылларда, қағоны сылларда қайбын құрылық бергі модернай болады. Қағайыстывалар жон сайлықтағы болар бағалара бәрт үрді өғіттен бара. Онтон бұйыл нехелек жағалтата кооператив нөңе білем жиелі қуаттақ сайлығы көрін баға саналара жәт олла. Оның күстуын қастыын бары сайлығы көхен тағыстылар. Саңа сіркі кәлбіт жон сұға сиерінен сірдерін оттарын ағатан көрдіген дойду жетігер кейдейту омын толардулар. Тоғысы тұқары жоғыз құтың отырбұт көтірдір кейін сірге кәлен суынан таранан күйе жаап олы түстілер. Жектеті дейін көтірдір бары бір жекерген күрдік елеқті кәлеқтік бір сірге батыған сол жалары бет. Мен қолы бұра ғымықтақ атылас паппын. Бейді де қаханда атылас паппын. Кейі аралдияр дұғатын өрі көтеғар жиннен бұ айылғаны күтті әстіқпін дейханды бұн. Бәйе ахан-ахан оларар бұхытына. Ұғын күхін ұстада ең тұрбұт сайлық күз қаз саңатынан туылан түпті бұр отын аран сәргәқсие түсті. Аға бұхылық туық барыта атта соллақ болуқтақ ден. Аймақтарын егер сайлыққа ат тол күйдірге конкурс білдер бит. Онын бір сотыр кеменен чөчік өлін сайлыға саңа аттынан манна олық көсті орғуы. Василина Федотова, Алексей Старостин, Саха телевидениеті, Үйәе білі. Кванториум оғы технопаркатын итилләтчілері кейі олығыр туғала күнне қығылғалары бұғарын сөптіғ сәтті бұрайығы эксперттер інділері көміске әтілер. Бұрайықтары бейгі корреспондент Елизавета Васильева көрді. Учоны биологи дәтін бағылығын бағарар айы күхатынан ұсқылағын өріне әчтәр Кади Эверстав Кванториум оғы технопаркатығыр бұйыл сасқыттан жырқтынар. Ол егер номну доғытырын күтті Уғосты сылжын бөк қомуер катамараны толқойда бұттар. Бұ катамараны олаттар сұтырдағыда Уғы түйерін бір обала бұттар, онына бейгі толқой бұтығыр толуры петтерден бәлетелер. Бөк ұстағыр оны болдағаны катамаранын бәйті ұзары кәлін, егер шеткатығыр бөк Онына болдағына бөк керер, онына толдағына датчиктары үлелен, аны абылдан қалықтақ. Өскөтін бұл бейі проект бұтын поддержкалы атақтарына, бейі еңдеке сұрып бұтығырден керер тестовай моделі ұлатынары, онына GPS датчик әбебіт, боробалан көрін жүкізге көлдергер ұтық бұтын бары бұтын.
Бу проекттар бары үбәк арчыда ағылыбыт, сеппет, хоппут научны чинчи етіміктері болалар. Оғылар үлелерін сыналы кейін корот бөтен тәрелтелерін бірісті бетелері кәлілер. Кенлер бір әмет бірайегі бәлейтекер докторына салғы үбілән олыққа келдер әқтірін сөп. Кванториум итәчілері өрін әчілерігер қанны қайысқаны темені талары ұян кәрден берелер. Ол күрдің Energy Quantum ден қайысқа ұчытыла Сардана Тимофеева, оғылар сыллата толқойдары сытыр қайар бөліғынан өлелелері тұпсан ерденедір. Ол әрін материалы бұларға таларға қағалғалар бағалар ден, семейдік бәлетер. Проегінің өлелерін хағы өләді бұт, тоғжын бұл анымында оғылару команды күрдік түменері өлелі хатағын бұта. Бігі педагогтар бәбітіме ұлаған, олақ үлләк команды болымыд, оғылар тұстырғыр бұллайды, қағаламыд өлелі бұт, олен бүгін мағады ұлғыт ұлақ күн. Бұ күрдің оғы жағырын күйгін әр ертерәйін ікі сылын ұтылар. Проектар бары күнді ағыл оқ қағылғыларын чөпчетерге тұғыламыдтар. Маны қачақчы дағыны Кванториум технопарка. Оғы тобыл бұда ұлыққа керергер төйі күз болар. Елизавета Василева, Гүргі Григорьев, Сыға телевидените, Джекускай. Бүгін білі ұлығына сколаларғыр бүтәйік чуаран чүгдарды. Бұйылғы үйрек жылын үйрекқа спортқа көкті қәлбәқ сетейлерді барыта 200 сүрбағы сүйрен әтші бүтерен олық кең артығыр үктен еғі. Республика бейкі жас үйрен қағыта ғывыл чирайба атынан ұртос қоғыны бұйыл түрдің бұйрыға бүтерер. Түгін үйректа сандары яқы өліға дөйді кенер үйріні бар яға, оқырды кені үрдің үйрек қағыта керенмек тілі сұрғы олимпиада түмігінен өсті бұ састып бұта. Онтан сандарына тәңі ұлы сүрдінен рекомендашыламыд, 19 мүпісінің кейін үйрек қағытын студенарынан болуқтырам. Герой Степан ағатынан өз немер дауыз қолы аспы сылттан бүліті әлі сейгітті бергілі дейір. О құрды манна мүпісінің тірік кедағы бөретелілер, онан бүгін өз қоны бітір әтчі 15 оға, В категориях супер детигар уремит тренту олур сетуе сену тутта. Чукуска да амет колишка косметолог уралки рад хезобен. Оскола от нахачи возможность перда бихаха бо корочка ларга вождения уренен. А права бу нуна госпонтолах бо чукуса гот тарадзу. Уни сет дюктелла сибир уразилати муктенне. Антон оскола не битрашлер тапталла ашуталларин огасаз доттурун өдүргөс рохтери бугатнарта халларин олак кенга туруктен яттарам. Бағарғым әте ұчыталарға, оғыларға сетейлері, бұл адныклассингді бар экзаменгі тұй шөйдік тұттырын, онына талбыт специалінес күтігі шөйдік өрекқа керегі тегер. Бұл ұзын сүрдінен барда 607 бұпысынек бір келем экзамен тұттырыға. Захабы Дұсы Александр Хабычарова бүлі. Бегі бүгінгі сонымыт етіннік, әтенге болын көрсе қадерім.